Naimbag nga daw yu ay ito nagayam ken kakabsat. Iti daytoy nga trimestre, awisan da kayo, nga kadwada kayo, iti panagadal tayo, iti eskwela sa batina. Iti daytoy nga trimestre, tadalan tayo, ket panagmaymaysa ken Kristo. Daytoy nga adal ket mangted kada tayo, iti kay papanan, nuanya iti maramid, iti panagmaymaysa tayo, ken Kristo, ito nagtiglesia, iti familia, ken iti naduma-dumapay nga sangay, iti panagbiag tayo akas maysa nga mamati. Iti daytoy nga gundaway, kahit kung ngayam amo kada kayo ni Pastor Noah na ibagngal daw mo, ni Pastor Noah, ayatan nga gayam ken absat ket maysa kadagiti pastors tayo ditoy Northern Luzon Mission, ket itagdama nga assignment na, ket isu iti Southern Ilocos Sur District. So nga, Pastor Noah, agyaman tayo, itayat na po Diyos, kat makadwada ka, iti dahito nga trimestre. Unamin, kahit ko, Pastor, ngayon kas ti dakkel, nga panagyaman ko, kiniya po Diyos, itanok tayo, kabsat, kin gagayem, ti naindaklan, nga nagan na, babaen, iti daytoy, nga panang repaso, iti leksyon, iti eskwela sa batina, iti daytoy may kapat, nga trimestre, iti daytoy nga tawen. Ket mabalinak pastor, iti makikadwaken ka, ket babaen ti tulong ni Apo Dios, agbalin nga bendisyon, kadagiti naayat nga dumdumngeg sa dinuman nga lugar ti ayanda. Iti daytoy nga adal tayo ay ito nakakabsat, iti daytoy nga lawas, ket iti paulo na panamarswa ken pannakatnag. Kitaan tayo no kasatno nga inaramid ni Apo Dios tao, ken kasatnumot nga naanag iti tao iti basol. Ket anya iti naited na daytoy may papan iti relasyon iti tunggal maysa iti relasyon kini ni Apo Dios. Ket sagbaypay nga iyon uneg tayo ti agadal ay ito nakabsat, kidawon tayo kini Pastor Noah nga idalan na tayo iti kararag. Awisan kayo nga kakabsat, iti panag kararag. Amami nga Diyos, naindaklan ka Apo, kinitanok mi, tinaindaklan nga nagan mo, iti daytoy nga kanito. Tabigbigan mi o Diyos, nga sika, iti gubwayan, iti pamindisyon, ken gubwayan, iti kinasirim. Iti kinalimitado Apo, iti panunot mi, gapu nga rod, iti panakatinag mi, iti basol, kaya iti nasantuan, nga bambanag, nga kami adalen, kat marigatan kami o Diyos, nga mangawat. Nga babaan, iti tulong ti Espiritu o Diyos, tulungan na kami man, tapno digitoy, nga adalan mi, nga adal, ket maawatan mi ida, ket saan mi lang nga maawatan, no diket, may aplikar mi pa'y Apo, iti na Kristyanuhan nga panagbiag mi. Itinaga ni Apo mi Jesus, dawaten mi digitoy. Amen. Amen. Iti daytoy nga gundaway ay ito nga kabsat. Kitaan tayo man no anya iti pakaipunganan, iti adal tayo, iti daytoy nga lawas. Tapos iti kasta, iti pananglukat tayo daytoy nga adal, ket makita tayo no anya iti ibaga, iti nasantuan nga kasuratan, babaan iti panamarswa ken pannakatnag iti tao. Ket lukatan nyo man iti Biblayo ay iti nakabsat iti Genesis 15, 5 ken 6. Anya iti kunana Pastor Noah. Ket kasting rod, kunana ayaten nga kabsat, iti Genesis chapter 15, verses 5 and 6. Ket impan na iti ruar, ket kinunana, kitam ita ti langit, ket bilangem dagiti bitbitwen, numabalin mo abilangin, ket kinunana ken kuana, kastanto dagiti putot mo, ket pinati na ni Jehova, ket daytoy imbilang na ken kuana kinalinteg. Pastor Noah, no, kitkitaan ta daytoy nga pakaipunganan iti adal ket daytoy iti kapadasan ni Abraham. Ngay din Abraham, inbaga ni Apo Dios ken kuana nga iti putot na ket kasdantola dagiti bitwen. Iti kado. Ket daytoy nga gundaway nga pakaipunganan tadal tayo, kitaan taman no kasatno iti panagkaykaysa. Nga babaan kin Abraham no impakita ni Apo Dios ngem daytoy Pastor Noah ket kitaan taman no anya iti nakaisukugan na iti panagkaykaysa, manipod iti panamarswa, ingana isasarag iti basol. Ken no kasatnumot nga iti basol ng ted iti haan nga
panagkaykaysa. Nang dadal daytoy iti panagkikinayamit. Wen. Ken daytoy mod iti nangted iti saan nga panagtulnog. No. Pastor Noah, anya kadi iti pundasyon iti panagmaymaysa. Nagbintas, Pastor, nga kitain tayo, nga dalin tayo, nga ti pundasyon, ay ating kakabsat, iti panagmaymaysa, ket isu iti imahe ni Apo Diyos. We know God's image, Pastor. So nga daytoy nga rod ti nakay pakitaan na Pastor Noah nga babaan dayjay panangpakita na Apo Diyos iti kababalin na daytoy iti nangted iti panagtutunos. Anya ti kunana iti Genesis 1:26 ken 27. Ayton nga gayem ken kakabsat makipaglukat kayo kada kami iti nasantuan na kasuratan. Genesis 1:26 ken 27. Anya ti kunana? Ket ti Diyos kinunana, aramidan tay kuma, ti tao, iti ladawan tayo. Kas kasping tayo. Ket inturayan da kuma, dagiti ikan ti taaw, ken dagiti tumatayab, kadagiti langit, ken kadagiti an animal, ken ti amin na daga, ken dagiti amin nga agkarkarayam, nga agguyuyas, iti rabaw ti daga. Ket ti Diyos pinarswana ti tao, alakaladawan na metlaeng, iti ladawan ti Diyos pinarswana ida alalaki ken babae. Pastor Noah, no kitkitaan ditoy nasantuan na kasuratan kunana aramiden tayo kuma iti tao iti ladawan tayo. Kaya nangur nga sawon ti tao binukil ni Apo Dios a kaladawan iti Dios kararngina ket daytoy nga ladawan na mangipakita Pastor Noah no anya iti kay papanan iti panag maymaysa. Kini di bersikulo 27 kunana pay ket ti Dios pinarsuana ti tao a kaladawan na met laeng. Iti ladawan ti Dios pinarsuana ida lalaki ken babay. Now, no kita ti Pastor Noah, iti ibagbana ditoy binukil ni Apo Dios iti tao ngem kadua na dayta iti nadyusan nga ayat. Ayat. Ket dayta nga nadyusan nga ayat Pastor Noah, ket ipakita na iti panagmaymaysa no kasano ti panagmaymaysa iti Dios. Ken ipakita na mo daytoy Pastor Noah no kasatno iti panangted iti ayat. Iti tao. Wen, Pastor. Pudnula unay, Pastor, nga iti pundasyon, iti panagmaymaysa tayo, ket dayjay imahe ni Apo Dios. Pinarsuan na tayo, akas kaladawan na. Ket iti may kadwa, ket gaputan ni Apo Dios, takunan na karuti mo na Juan 4, versikulo 8, ti saan nga agayat, saan na amo ti Dios, ta ti Dios iso ti ayat. So nga pudnula unay Pastor nga ti pundasyon iti panagmaymaysa tayo ken Kristo ket jay ayat ti Dios. Gaputan ni Apo Dios ket Dios ti ayat ken nasawen na parsua tayo akas ladawan ti Dios ken nasawen nga Pastor nga datayo nga naparsua akas ladawan ti Dios ket talaga nga adda kada tayo ti ayat. Dadi nga rod tatan ayat Pastor Noah, daytoy iti mangted iti nananay nga panagkaykaysa. Kaysa. So nga, ayato nagagayem ken kakabsat, iti mangted kada tayo iti nananay nga panaginayan ayat, tapno may pakita iti ladawan ni Kristo kada tayo, ket isu dayjay nauneg a panaginayan ayat. Tano, adda ti panaginayan ayat, may pablaak tayo ken may pakita tayo, no siya sino iti Dios nga pagserserbian tayo. Ta, kas kunana di binasa ni Pastor Noah, ti Diyos iso iti ayat. Now, kada ito yun, Pastor Noah, gapo tayo iso na iti ayat, pagpakita nito, nga iti kina Diyos adda iti panagmaymaysada. Kada ito'y binukil iti ayat. When, Pastor? Kada ito'y pa'y Pastor Noah, nang tada ito'y nga no, iti may nga tao ket surutin na, ayaten na iti Diyos, adda nga rod iti panagtutunos. Panagtutunos. Tati Diyos mismo, insuro na iti panagkaykaysa, anaipungan itayat. When? So nga, ayatan nga gagayem ken kakabsat, dakil nga banag daytoy, ken maramidan tayo,
no itinakaypunganan, iti panagserbita iti Diyos, pakaypunganan, iti panagserbita iti sagtunggal maysa, ket may puon iti ayat. Tadaytoy nga ayat, ipablak na, kinipakita na, no ti Diyos ket adda nga si bibiyag kadagiti panagbiag tayo. Wen, Pastor. So nga, kita nga talaga, ti pundasyon iti panagmaymay sa tayo, Pastor, ket ni Apo Diyos. Ta ni Apo Diyos, ket naparswa tayo kas kadawan na. Kung kitaan tayo ti imahe ni Apo Diyos, isuna ket Diyos ti ayat. Tano kitaan tayo, Pastor, ni Apo Diyos nga pagserserbihan tayo, ada ni Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Dagitoy talo nga nasantuan nga persona, Pastor, ket adda ti panagmaymaysada ni ti Diyos Ama saan nga busuren wenno kontraen ti Diyos Anak. Ti Diyos Anak hanamot nga kontraen ti Diyos Espiritu Santo. No diget ti Diyos tayo nga bukbuklen ti talo nga persona, makita tayo, Pastor, iti panagmaymaysada. So nga nagpintas nga pundasyon ti panagmaymaysa tayo nga talaga, DJ, makita tayo nga ni Apo Diyos, nga Diyos tayo, kat addaan dati panagmaymaysa. Kung nga dayjay iti pagkitaam Pastor Noah nga ipagpakita na nga ti Diyos iso tayat. Ayat. Daytoy kina Diyos, nga bugbuklen iti Ama, Anak, ken Espiritu Santo, Oy. kadakwada na adda iti ayat. Ayat. Kadaytoy nga ayat, kaya damat nga iso tagrakurak ti sagtunggal maysa kada tayo. So nga ayatan nga gayam ken nga kabsat, no daytoy nga ayat, ket iso iti mangted kada tayo iti pannakamammo nga nananay iti kina Dios, mananam taymot daytoy nga ayat nga adda kadagitoy nga kina Dios nga isarsaritan ti nasantuan nga kasuratan no agbalinmot daytoy nga kapadasan tayo. Pastor Noah, idin nga simbreg iti basol. Tadaytoy noon pa iti Dios ket isu iti ayat, kaya nagad adda ti panagmaymaysa. Ngem daytoy nga panagmaymaysa, nasayad nga panagkikinayamot, na disturbo daytoy babaen iti isisereg iti basol. Ket babaen iti isisereg iti basol, anya iti kunanan iti Genesis 3, 17, ingana 19. Wen, Pastor, kasingurod ti mabasa tayo. Ken Adan, kinunana, gapo, ta inanamungam, ti sao, ni asawam, ket nangan ka, ti kayo, nga inbilin ko ken ka, akinunak, di ka manganto, iti dayjay, na ilunod, ti daga, gapo, ken ka. Babaen, ti rigat, mangang kanto ken kwa na ti suamin, nga aldaw ti panagbiag mo. Sisiitmet, ken kalkalunay, patauden nanto ken ka, ket mangang kanto ti natnateng, ti daga. Babaen, ti lingit, tarupam, mangang kanto taraon, aginggat di ka agsubli ti daga. Isu, nakabuklam. Tapok ka, ket iti tapok, agsubli kanto. Pastor Noah, no, kikitam ditoy nga binasa tayo dito na santuan a kasuratan. Ituyen nga naipablaag no anya iti mapasamak. Gapu ta simbreg iti basol. Ket iti daytoy nga gundaway, Pastor, ket kunana pa ditoy ket babaen iti isereg iti basol, simbreg metten iti panagsalungasing. Wen, Pastor. Saan nga isusurot? Ket dayjay napintas nga panagkaykaysa, panagkikinayamot nga nasayaat, day kitoy ket nadadail, anya iti naibunga na. Wen, Pastor. Talaga nga naibunga na, iti siserek, iti basol. Ket dinadail na, Pastor, ajay panagkikinayamot, panagmaymaysa tayo. Ket talaga nga sumrek, Pastor, iti panagsukir. Ket ti bunga na detoy, panagsisina, awanan ti panagtutunos, ken panagbingay-bingay. Tano kitaan to, Pastor, ni idinagbasolen daadan ken Eva. Di ngamin ni Eva ay idi sinalagsod ni Apo Diyos kini Adan no apay nga nangan ka. Ket kunana ni ngamin asawak, kunana, Pastor, ni di babae. Ket idi sinalagsod met ni Apo Diyos kini Eva apay nga nangan ka. Ito do na met DJ uleg ngamin, kunana, Pastor. Isu nga makita ta di jaen, Pastor, nga addan iti saan nga panagtutunos? panagtutunosen, Pastor. One. Daytoy itinaited na
dayjay isereg iti basol. Wen. Addan iti saan nga panagtutunos, saan nga panagkikinawatan, ken irugida mo ten iti agtitinnudo. Wen, pastor. Ya, iso nga no kitaam daytoy ket ijay ayan iti isereg ti basol, iso amin iti pagdasalan na. Wen. So nga, aytan nga gagayon kan kakabsat, dayto iti united iti basol. Adda ti saan nga panagtutunos, panagsususik, panagiginura, haan nga napintas nga sasao, daytoy iti united iti basol. Iso nga, adadalan tayo daytoy iti politikasta, dayjay nagpunganan na daytoy, ket saanan nga maulit, kadagiti kapadasan tayo. Pastor Noah, anya dagiti ladawan, iti panagsukir dito na santuan na kasuratan. Wen, pastor, diti election tayo, dati sinalaysay na nga duwa nga pakaistoryaan, pastor, iti pakaistoryaan ti panagsukir. Tiyo muna, ti paistoryaan ni Cain ken ni Abel. Amo tayo mo tayo pakaistoryaan na, pastor, nga nalawag ti bilin ni Apo Diyos kada Adan ken Abel ken ni Cain nga gidaton da. Ket ti idaton da, jay muna nga first fruit, pastor. I mean, jay muna jay daton da ket jay karnero nga awan iti pakapilawan na. Ket daytoy Cain nagidaton iti digiti gaputa isuna, pastor, ket farmer niya ay iti indaton na digiti nateng nga amo tayo mga naman pa napintas digiti panunot na nga gidaton ka digiti ore presko kun natin kapuros ore nasayaat nga kun natin nga digiti kapipintasanen nga taro kapipintasan nga utong wenno digiti amin, pastor, nga bunga ti mula na nga kapintasan kasayaatan ngem saan na nga tinulnog di pagayatan ni Apo Diyos nga ti pagayatan ni Apo Diyos nga idaton tanalawag mo't, pastor, ket di bili ni Apo Diyos. Daytoy nga rod nga kapadasan ni Cain ken ni Abel. Daytoy ket pakistoryaan iti panagsukir. Panagsukir. Ken saan nga isusurot dayjay inbaga ni Apo Dios nga aramiden da. Wen. Ta kunana iti daton mo ket karnero. Karnero. Ngem kuna ni Cain han, daytoy iti daton ko. Wen. Sumreg dayjay bukod nga Wen. mangted iti saan nga nasayaat. Di bukod ng arik na, pastor. Addan iti panagsukir. Wen, pastor. Anya pa iti maysa pastor pay Noah nga nga paka istoryaan na daytoy. Wen, pastor. May sapay nga inladawan na ti eleksyon ti pastor ka di istorya ti Torre ti Babel, Torre ni Babel. Nga daytoy ket pakaistoryaan mo lang diti pastor ti adda ti panagsukir ken saan nga panagmaymaysa. Ta dito nga rod nga makita tayo nga napintas met ket di pastor iti panggep da digiti tattao nga agpatakder da gapu nga rod ti pakaistoryaan ni Noe dayi nga henerasyon na ipasa-pasa kadagiti inggana henerasyon nga adda ti imay nga napasama nga dakkel nga layos ket gaputa dayi nga pakaistoryaan digiti tattao ket adda ti panagkaykaysada ket da nga handa kayat nga mapasamak man dayjay ket nagaramid da ti napintas da dakkel nga torre ngem daytoy ket saan nga isut pagayatan ni Apo Dios, pastor. Tila inkarimot ni Apo Dios ken ni Noah nga saanen nan nga perjente lubungan babaen iti layos. Nalawag dayjayen. Ngem dagiti tattao sinukir da manen. Dayi nga bilin ni Apo Dios nga imbaga na lang aro din nga saan nga layosen no dagiti tao nagsukir da man, pastor, nagpatakder dalat ti dakkel nga torre nga isugod iti torre ti Babel. Ket daytoy nga pa nagsukir pastor. Adda talaga man ti dakas nga bunga na. So nga ayatan nga gayam ken kabsat. Adda ti kapadasan iti na santuan nga kasuratan nga saritaan na nga nakailanadan iti panagsukir. Isu daytoy kapadasan ni Cain ken Abel ken iti panangaramid da iti Torre iti Babel. Daytoy ket haan nga pagayatan ni Apo Dios no di sinurod da iti bukod da nga pagayatan. Ken nga sawen simupiyat da dayjay insaad ni Apo Dios nga pudno a kasapulan asuruten. Pastor Noah, kasano mo daytoyen nga panangka isubli iti nasaya nga relasyon. Daytoyen ket babaenan iti kapadasan ni Abraham. Nga idi nga yaban ni Apo Dios isuna ket nagtulnog isuna.
Anya iti saritain na iti Genesis 12 versikulo 3. When kumuhan nga basahin pastor iti Genesis kapitulo 12 versikulo 3 ket kastingon ti mabasa tayo kakabsat ket bendisyon akto dagiti mamendisyon ken ka ket ti mangilunod ken ka ilunod kunto ket bendit danto ken ka amin dagiti kapututan iti daga. Daytoy pastor ket iti eleksyon tayo sinalaysay na nga ni Abraham iti napintas nga ulidan. Modelo iti tapno may pasubli DJ napintas nga panagkakayamet DJ creation sakbay nga sumurek iti basol. Ket napintas pastor nga adalan tayo DJ panagbiag ni Abraham. Ta isu na nga rod iti napintas nga pakakitaan ti na Kristiyanuan, na espirituan nga panagserbi ken panaka kayamet manen ken ni Apo Dios. So kikitaan ta nga ro ditoy Pastor Noah ni Abraham isu iti nangiladawan iti panagtulnog. Wen, pastor. Han nga panag sukir. Sukir. Ta daytoy nga gundaway ket ipagpakita na nang nangruna iti saritaan na iti Hebreo 11 versikulo 8 sarita na ti Pastor Noah nga ni Abraham ket nagtulnog iti Dios. Wen, pastor. Ket daytoy iti pannakai subli iti relasyon ken kuana. Anya ti saritaan na Pastor iti Hebreo 11 versikulo 8. Wen, pastor, kastingorod ti mabasa ta ditoy gapu iti pamati ni Abraham idi anaayaban tapnumapan iti may sa adisu nga awaten nanto akas tawid nagtulnog ket napan adina ammo no adinno ti pagturungan na. So kitam da di sa di Pastor Noah ko na jay nagtulnog. Wen. Kaya nangor nga sa wen han nga simupyat saan nga simukir kini Apo Dios no digidi sinuro na iti pagaytan na. Kas maysa nga iglesia iti nakabsat ken kas maysa nga mamati kasapulan iti agtulnog. Ta daytoy panagtulnog daytoy iti tulbog iti panag maysa ken Kristo. Anya pa iti mangiladawan Pastor Noah iti panag kay subli iti panagtulnog malagsid kini Abraham anya ti saritaan na iti Deuteronomio 7:6-7. Wen, pastor, kitaan tayo, basahan tayo itong kabsat iti Deuteronomy kapitulo 7 versikulo 6 ken 7. Tasika ti umili anasantuan ken Jehova a Dios mo. Ni Jehova a Dios mo pinili na ka nga ili tapno tagikwaen na ka nga pangruna ngem ti dagop dagiti aming ili nga dada iti rabaw ti daga. Ni Jehova saan na nga paay ti ayat na ken ka wenno pinili na ka gapu ta adayo kayo iti bilang ngem sa bali nga ili tada kayo ti kababasitan idi kadagiti amin nga ili. No, kitam ditoy Pastor Noah pinili na iti Israel saan nga gapug ta aduda. Aduda, wen. No dikid di pinili na ta isu iti impangpangruna na. Wen. Daytoy nasyon iti Israel Pastor Noah ket mangiladawan nga kasapulan nga may pasubli da relasyon manan ken Kristo nga mangiladawan isu nga malaksid kin Abraham daytoy Israel ta daytoy ket agbalin ko mga buyaen dagiti nasyon. Ken ayten nga gayem ken kabsat ti Israel inusar na mo sa ito tapno buyaen ipakita da no kasatno iti panagkaykaysa kastamit kada tayo kas mamati ay tinakabsat nga nayaban mangipakita met kada tayo iti panagmaymay sa ken Kristo iti panagbiag tayo nga nasantuan ken kuana. Anya ba pastor iti mangiladawan malagsid kin Abraham iti nasyon iti Israel. Anya pa pastor? Wen, pastor, napintas pa nga mangiladawan iti panakapasubli iti panagmaymay sakit iti dito iglesia tayo pastor, our church. Ta ti unig ti iglesia kasapulan ko mga makita pastor nga ti unig ti iglesia tayo
makita nga no iglesia ko na tayo datayo nga kamkameng nga pastor mamati. Datay ko mga mamati wenno kamkameng iti iglesia ayatan nga kabsat ipakita tayo nga babaen ti iglesia tayo panagkikaykaysa iti iglesia ket may pasubli iti panagkaykaysa. So nga nagpintas nga panunuten ayatan nga kabsat gayem nga no sika ket may makikamkameng ka ti may isang iglesia adu kay man or basit kayo nga napintas nga may pasubli iti unig ti iglesia ijay ko mga makita nga dayjay na pinadadael ti basol nga panagsususi kada haan nga panagmaymay sa basol ijay unig ti iglesia makita ko iti panagmaymay sa pakailadawan tayo DJ panagmaymay sa iti Diyos tayo kasi kinunakita tayo nga gaputan ni ti Diyos Ama kag maymaysada ti Diyos Anak kag Diyos Espiritu kada tayo kumama amin nga kamkameng iti iglesia adda DJ kumamit panagkaysa tayo ti unig ti church pastor. So nga no kitkitaan tayo ay na nakabsat iti taray iti panagadal tayo manipod kini Abraham nga nayaban nga isuket nagtulnog tapno iti kasta ipablak na iti nasayat nga panagkaykaysa ken Kristo manipod iti nasyon iti Israel nga daytoy ket nabukel nga mangipakita nga buyaen dagiti tattao no kasatno iti panagmaymaysa kalpasan na dayta napan iti iglesia nga daytoy nga iglesia bukbuklon na dagiti mamati tapno iti kasta ipakita da no anya iti panagmaymaysa nga addaken Kristo. Isu nga Pastor Noah daytoy iti mangted kada tayo iti gundaway ket anya pay iti makapanunutam nga mangted iti nananay nga panagmaymaysa ken Kristo. Wen pastor pudno launay ket ko kabsat ko gayem ko nga ibaga nga gaputi basol dinadael na kabsat iti unity wenno panagmaymaysa pastor ket itatta gaputa nadadael nga rod dito nga panagmaymaysa gaputi basol rumbeng laan nga rod pastor nga itatata nakikamkameng tayon kini Kristo may maysa tayon nga bagi ken Kristo may maysa tayon nga bunggoy ti mamati kas iglesia ket kasapulan nga isublitay kuma dayjay nadadael nga panagmaymaysa gapu iti basol pastor. So nga maysa daytoy Pastor Noah nga pagbagitam iti maysa nga iglesia kas maysa nga pamilya. Wen pastor. Ket iti maysa nga pamilya ket adda iti panagmaymaysa. Maysa. No duma iti maysa nga pamilya adda mo ti saan nga pagkikinawatan. Wen pudno. Ngem daytoy trataron mo gapu ta adda iti ayat. Daytoy iti mangbukel iti nasayaat nga panagmaymaysa ken Kristo. Ta iti nakarigna tayat ni Kristo Pastor Noah daytoy met iti nakayat iti agaramid iti panagmaymaysa. So nga ayten nga gagayem ken kakabsat anyan nga nagsayat daytoy nga adal tayo. Mangted kada tayo iti gundaway nga kas membro iti dakkel nga pamilya ni Apo Dios. Numan pay adda dagiti banbanag kasang tay pagkikinawatan na minsan adda dagiti pagsususik ngem iti kaimbaga na dayta matratar tay daytoy gapo iti ayat. Tano daytoy ayat ket isu iti mangirangtay iti relasyon iti sagtunggal maysa kada tayo iti pannakaanag tayo iti basol dayjay pinanggep ni Apo Dios iti panamarswa ket may subli kada tayo babaen iti iglesia. Ayaten nga gayem ken kabsat sagbay tay agsira kidokman ngagkararag tayo. Nayat nga Dios sa mami nga nailangitan agyaman kami iti gundaway nga gadal kadagiti saom. Sapay kadita daytoy nga adal mi nang ted iti kay papanan na iti panag may maysa ken Kristo. Agyaman kami Apo iti panangdengeg mo iti kararag mi iti nagan na po may Jesus. Amen. Amen. Ayaten nga gayem ken kakabsat Dios nagngina kada kayo ket makadwada kay tumanen into no maminsan nga panagadal. Pastor Noah, thank you very much. Thank you very much, Pastor.